Sai Rongpi mate Phangkedong LP School pathu aklam along APHLC mass joining program kedengpon. Lasonsi patumi niphai 22 Borjan constituency keparlo Hidipi Sai Rongpi Phangkedong LP School pathu aklam along APHLC mass joining program kedeng. Bangso alohi aman apeng pen kachetongdun Bokajan LA maiphu Samson Teron, Samson Singna, Tejera lapen ke Borjan President Riso Teron ari sangho atum chetongdun lapen anparta bangso mass joining along Congress pen nangchepa-okdun don thom angda do lapen BJP asong pen nangchepa-okdun pusi nangpachinidun. Borjan pen Biren Teron report, Time News Diphu. Pini ladak Phangkedong a-PS along Rongphli parlo pon do. Rongphli arat chingrumsi APHLC aphan aning kethe, mane APHLC kevangjilang arni tame khei longri longpat aphan lapen Hemprek apharman tame APHLC atumsi arjap thepo pu aning kethe pen kadokave don 19 atum along chepak. Jasemet BJP pensi ke-ong, local committee a-president, anparta primary members atum lapen te Congress pen tame nangchepa-okdun. Jasemet la hini a-party pensi pini don 19 abangke atum nangchepa-okdun. Lapen latum akemang pon abangke lahenlo, BJP along ningkan 15 keklemdun atum ta do. Lapen ningkan 10, lapen anparta me non akimi keklemdun atum ta do, seta ning kachethe ave. Athema BJP along keklemdun pen isi la mohila atum ta mohila nangthanlo, experience kelong abang kalanglo, Karbi Anglong, Karbi arong konat ma kedo, ali kevak hadak theklong. Lapen Karbi ahem konat ma kedo, haladak hem kevak, ting kevak, ing kerak asonsi itum theklongji. Lapen boreng tame haladak langdamlo pote longle. Setame keche area damlo pulo tangte tovar mesenji. Non, for example, Bokajan te bokhetlo. Itum Bokajan alo area arlo lu damlo pulo tangte hadak ke itum barpi barso kedam atovar an tame interlocking bricks kali pu tame black toppings tame latum tiar pilap iti. Lasi mohet jong mohila atum ta pulo, latum ke self help group aphansi pangrum-o titi pu. Anke self help group atum aphan pangrum-opo, haladaksi ason ason varsai pi pu chakpo. Anke hala self help group atum ke development longledet na pu kaphere po, anke BJP a-meeting lote dun-o titi pusi mohet tame paklang ponlo. Lasi ison pen langdamlo pote, aron pen ke langdamlo pote illegal. Athe self help group ke lake party alam vangve, lapen isi independent lake, isi self help group ke lake self help group pu tangdetlo. Methang jongjong kachepangthur aphan de, kachingthurji aphan, methang pen pu aphan mati self help group ke. Setame non BJP atum abangke laso ajakong abangke misuse detlo. Lasi nelitum APHLC pen pulo, kevangjilang ahut abangke la self help group along kedo-an atum tame hereri. Nanglitum aphan nangther setame lake nangther un-e, athema self help group ke lake methang si jongjong pen kecheng pinak apot, lake BJP a-program dunvek nangji pu nanglitum aphan nangpu un-e pusi pini media ahoi pen tame pachini ponlo. Lapen phere nangne, kether kehap le do pulo tangte mohet nelitum chethanlo, BNS angdengpi 351 pensi lake threatening dokok pulote, kether kehap dokok pulote halaso a-section pensi itum FIR tame pidampo lapen jail setame itum patha ponpo. Lahenlo lapen Hemprek aphan, Hemprek apharman lake 244A punon ajat punon tame atum a-manifesto along ta ave, central a-manifesto le kaprek, lapen state a-manifesto le kaprek, lapen district le kaprek. Lasi BJP a-manifesto pulote BJP a-party atum arat chari asong atum akemang kopipi ma hadak toklap iti. Lasi Hemprek apharman ave, setame Karbi Anglong jitu BJP a-political party atum abangke extra cheselamsi dak ke 244A tame jokponchok, setame abinong et ke Hemprek apharman kachingvai pon ave pusi kedamtang komane RTI pen ta joklo. There is no any creation for autonomous state pu ketok dolo hadak. Lasi kachingvai pon tame ave puthulang hadak abangke, kachethan alam ke batlo, seta kachingvai pon an tame ave pusi klardak pen pachini ponlo. Lasi laso ateng pulote ahoklo, khei aso aphan ke National Party atum along kedun ke itum ale ave. Athe kheipi binak lapen hadak abang Delhi pensi ahemphu do-i, lapen dak state pen ta Dispur pensi ahemphu do-i apot itum khei aso aphan nanglang ponpe, nanghon ponpe lake theklorlo. Setame non APHLC abangke itum methang regional pute isi ahavar, itum isi inglong akhei aphansi nelitum kelang ponchot pu. Lahenlo a-difference abangke, lapen kelong an tame inut le sekai isi pute kado hala kaprek ta sekai isi lo, inut le pharo isi pute ta pharo isi lo, inut le pharo pho pute pharo pho lo, lapen sakuri punon kadokave non tame itum inglong aso aphansi lang ponchotpo. La lang ponchotlo pulo tangte chingthur ta chingthurpo. Athe non abangke itum kelong nangji apharman an tame keche kebe atumsi nangvukpi pon lapu. Athe National Party atum ke kebe keche aphansi kanghon lapen kepathe party binak. Lapen Hemprek alam ke avelo, setame non APHLC abangke Hemprek aphan chesong pon bomlo non ta, lapen ason ason netum awareness tame continuously, netum ke election nangle pu ahut le keklem chot kali, election det seta continue lo, pini anta continue lo, penap ta continue po, penapdik ta continue po, penapdik Wednesday ta mass joining do-i, continue si dampo netum ke, kethan abang ke netum ingtontelo. Lasi APHLC pen abang ke lahenlo kemang ke thek-et nai. Dei, inut thek chot kali, arat aso thek serlo pulo tangte, mesen a-leader aphan ingvai thekpo, mesen a-party aphan a-chance pipon thekpo, lapen Hemprek aphan tame itum kelongji avarsai tame itum longpon thekpo. Lahen. Pini labangso amei along bang ko-an armu chetong? Pini armu adon si kaisap netum, armu abang ke 150, 200 bak doji, setame adon pensi don 90 nangchepokdunlo, Congress pen nangchepokdunlo, BJP pensi nangchepokdunlo, setame ke-ongnei ke BJP penlo. Congress abang ke don kethom bak si do-i bo. Ne chini ateng te don thom bak si do-i, setame la don 15 bak ke lake, don 16 abang ke BJP pensi nangchepokdunlo. Lahenlo. Choro. Trinong Hulukha Koilabir late Bisnu Limbu asopo Dhonburu Limbu Koilabir arat atum aphan thang chingki chethan avepin pen koson pensi SDB arpu kelonglok ma pusi Trinong Koilabir arat atum kemanghu asonsi thekdam mong rinti pusi pherangke atum aphan nangchethandun. Lasi rat pen chingki chethan avepin pen SDB arpu kelonglok aphuthak rat pen ning kangsamse chepaklangpon, lasi Dhonburu Limbu aphan SDB arpu pen pasunvek nangji pusi rat pen kehang padopon. Borjan pen Biren Teron report, Time News Diphu. আজি আপোনালোকে সংবাদ মেলত কিয় মাতিছিলে, সেইটো কথাটো জনাওক। সন্মানীয় কি আমাৰ? সাংবাদিক। সন্মানীয় সাংবাদিকসকল, কোনটো জানো? Any channel, all channel. All channel. সাংবাদিক বন্ধু, সাংবাদিক বুলি ক'লে হ'ব। সাংবাদিক বন্ধুসকল, আমি আজি বিশেষ এটা গাঁওবুঢ়া সম্পৰ্ক লৈ পেলাই আজি এখন সভা অনুষ্ঠিত কৰিছিলোঁ। এই সভাখনৰ মূল উদ্দেশ্য আছিলে যে আমাৰ গাঁওখনত যিটো গাঁওবুঢ়া আগত হৈ গৈছে আৰু সি মৰিলে, বিষ্ণু বাহাদুৰ লিম্বু বুলি কয়, সেইটো ঢুকালে। তাৰ পুতেকে কেনেধৰণে কাউন্সিলৰ লগত যোগাযোগ কৰি পেলাই এতিয়া পুতেকে গাঁওবুঢ়া হৈ আমাৰ ৰাইজৰ ওপৰত নানা ধৰণৰ মানে উৎপীড়ন কামখিনি কৰি আছে মাটি বাৰী সংক্ৰান্তত। সেইটো ক্ষেত্ৰত আমাক এনেকুৱা গাঁওবুঢ়া নালাগে। আমি আজি নতুনকৈ গাঁওবুঢ়া এজনৰ কাৰণে আজি আমি সভাখন আজি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। আজি আপোনালোকে এই বিষ্ণু কেনেকা কাম কৰা হৈছে, কেতিয়াৰ পৰা হৈছে? কেইমাহ হ'ল? সেইটো গম পোৱা নাই। আমি নাজানো, এইটো কাউন্সিলে কেনেধৰণে তেওঁলোকক গাঁওবুঢ়া এপইণ্টমেণ্ট দিছে। MAC আৰু হ'ল আমাৰ কি? শোভন। অ, কাউন্সিলে কেনেকে দিছে আমি আমাৰ ৰাইজে গমেই নাপাওঁ। গতিকে আমি তেনেকুৱা, আমাৰ ৰাইজে গম নোপোৱা কাৰণে মানে আমি অসন্তুষ্টি হৈ পেলাই আজি সভাখন পুনৰ পাতিছোঁ। আমাক সেই তেনেকুৱা গাঁওবুঢ়া আমাক নালাগে। আপোনাৰ GB area কিমান, কেইটা পৰে? পাঁচটামান পৰিব। পাঁচটা। আপোনালোকে চহী দিছে নেকি? নাই দিয়া। নাই দিয়া। নাই দিয়া নাই। আমি আগত নাই দিয়া। আগতে এই কৰোণা টাইমত যিমান ষড়যন্ত্ৰ কৰি মিটিং কৰি মানে চহী উঠালে, সেইটোৱে তাৰ চহী। ৰাজহুৱা কোনো মিটিং হোৱা নাই। Pini nanglitum pen ladak pherangke amei kepha apot labangso alam ke aphuthak abang thanki pa kon ta pen. Aphrangsi nanglitum pherangke humri atum aphan aphrangsi nelitum Tinong Holukha Koliabil 24 nong Deopani homosti arat ahin pen nangtum kardom pajirlo. Lasi nelitum Tinong Holukha Koliabil pu labangso arong SGB sorkari gaonbura. Lasi aphrangsi ke SGB Bishnu Bahadur Limbu pu. Lasi alangli avelo. Amat pini alangli kachevoi ta penang an arji dinglo. Amat non asopo abang SGB arpu chevan pusi birta long. Tame SGB koson pensi kachepalongne labang ke dak arat atum abang ke chinidunde kamanghu kamangram asonsi do. Mane alang gaonbura puta pini rat athengno ta pini rat achatai non ason kadokave rat aphan chepachini ta chepachinine lang, lapen rat aphan Alang gaonbura inut pulotangte rat pen chepamene. Ladak Karbi arat do, nelitum arong ta ladaksi a-polling ta ladak matlo, lapen Adivasi arong do, Nepali akhei do, ladak Bihari akhei do, Oxomiya akhei do, Boro akhei do, Bihari akhei do, Bengali akhei do, mane ladak ke khei chingvui, lapen khei chingrum, ladak arong abangke total 1100 sose ladak a-polling laso arong along. Si laso arong along non alang gaonbura arpu chemanlo pu abangke nelitum ta chorolo. Puvoiphit seta kosonsi alang gaonbura arpu kachevan longlok pen alang non arpu kikhi kechokche. Kechokche mane non hejong ta Assamese atum alongle ladak isi namghor do. Laso anamghor ta alongle thijoklo. Mane ladak ta non Assamese akhei atum kaita ladak puja orsona kori kaike karli kapiju ilitum ason hedi. Amat ladak ta pu Digen Bora alangli akhei lo, amekhang arong lo. Tame ladak ta longle case lagilo, apo din akai pensi lasonsi klembomlo. Ako non vangbom vangbom, alang non kedobom alongle ta, non ilong adim ahem chikim do, hala ta amethang alongle kali lata. Lason vangbom vangbom non hejong school adim pu isi alongle inut Nukul Gwala pu school abang donate pilo, amat laso alongle along ta non kaprek kaprek asai langno si alang nangklemre. Anke hala longle ahemphu asopo abang non kachehang along abangke non ke rat pen bisarlo, amat kotha hini kethom ne do alongle. Ihi nangke ICDS school aphan longle pilo, ihi nangke BJP bhavan aphan pilo, anke ilong ICDS adim abangke isi apar nangke Gorkha atum isi cultural complex pu lason ahem kekim pon padolo. Amat laso ahut abang alongle abangke avebomlo. Chiri hini pen nong kotha hini thom avelo. Amat alongle ahemphu abang nangkachehang rat along. Je nelitum alongle ke neli pu ahut si kepilo. Amat laso alongle abangke non abangke kaprek kaprek asai pen alang lahai alongle ke nangthibomlo. হয়, নমস্কাৰ। মোৰ নাম শ্ৰী ৰমেশ কৰ্মকাৰ। আজিৰ যি সভাৰ আহ্বান কৰা হৈছিলে গাঁওবুঢ়াৰ বিষয় লৈ, এই গাঁওবুঢ়াৰ বিষয় লৈ যিটো ৰাইজে আজি, হা? আজি 3 নং হলুখোৱা কলীয়াবিল গাঁৱত এই মুকলি সভাত যি গাঁওবুঢ়া বিষয় লৈ সভা আহ্বান কৰা হৈছিলে। গাঁওবুঢ়া যি গাঁওবুঢ়া হৈছে, আজি 2-3 মাহ হৈছে বুলি গম পাওঁ। ক'ত মেল মিটিং কৰিলে, কেনেকুৱা কৰিলে, আমি একো গমেই নাপাওঁ। এই মেল মিটিঙত আৰু তেখেতে এপইণ্টমেণ্টো লৈ আহিছে বুলি গম পাওঁ। গম পোৱা স্বত্তে আজি মই 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ, অল, মানে 24 নং দেওপানী সমষ্টিৰ মই দেওপানী আছা ৰিজিনেলৰ ছেক্ৰেটাৰী হয়। আজি দুখৰে ক'বলগীয়া কথা যে আজি আমাৰ গাঁৱত এপইণ্টমেণ্ট, নতুন এপইণ্টমেণ্ট লৈ আহিছে, বাপেকৰ বদলি পুতেকে লৈ আহিছে কাউন্সিলৰ পৰা বুলি গম পাওঁ। কোনদিন কিন্তু মেল মিটিং আমি দেখি পোৱা নাই। এপইণ্টমেণ্ট কৰিছে, লৈ আহিছে, ভাল কথা। লেকিন আজি আমি দেখিব পাইছো যে এপইণ্টমেণ্টৰ 3 মাহৰ পিছতে যি এই অপনীতি চলাইছে, আমাৰ মানে মাটি বাৰীৰ যি দপদপনি সেই কৰিছে, মানে মাটি বাৰীৰ ওপৰত কেলেংকাৰী কৰিছে, আমাৰ মানুহৰ ঘৰ, মানে ঘৰ বনাই থকা অৱস্থাত সি ঘৰ ভাঙিছে। মানে দেখিতো গা এনেকুৱা জ্বলে যে গাঁওবুঢ়া ইন কেছ যদি এপইণ্টমেণ্ট নাথাকিলে হয়তো বিসম্বাদী হৈ গ'লে হয়, জাতিবাদী হৈ গ'লে হয়। কিন্তু আমি এইটো থিংকিং কৰিব নোৱাৰো। ময়ো একটা সংগঠনৰে ল'ৰা হয়। আজি দুখৰে ক'বলগীয়া হৈছে, আজি আমাৰ মানে আমাৰ কলীয়াবিল গাঁৱৰ, 3 নং হলুখোৱা কলীয়াবিল গাঁৱৰ মানুহে আজি জাষ্টিচ বিচাৰিছে যে এই এপইণ্টমেণ্ট কেনেকুৱা পালে, কেনেকুৱা সিদ্ধান্তৰে সি ক'ত মেল মিটিং কৰিলে বুলি আজি এই সভাখন আহ্বান কৰিছিলে। আৰু সভাৰ নেতৃত্বত যি আজি ৰাইজে সিদ্ধান্ত কৰিব, তাৰ মৰ্মে মানে গাঁওবুঢ়া পতা হ'ব বুলি কৈ আৰু এই আজিৰ এই প্ৰেছ মিট, আৰু তাক গাঁওবুঢ়াৰ পৰা অতি সোনকালে মানে বৰ্খাস্ত কৰিবৰ কাৰণে আমাৰ কাউন্সিলক অনুৰোধ জনাওঁ, যি উপদেষ্টাবিলাক আছে, ওপৰৰ CM মহোদয় আছে, অতি সোনকালে মানে বৰ্খাস্ত কৰিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ জনাওঁ। ধন্যবাদ।